Estamos continuando con nuestra serie Anclas de Libertad. We continue with our sermon series on freedom anchors. Hemos visto cómo la epístola de los Gálatas enfatiza el hecho de que Cristo nos llamó y nos salvó para vivir una vida libre para relacionarnos con Él. We have seen how the epistles of Galatians is focused on how God has called us to live a life of freedom. Una vida de libertad para amar y relacionarnos con Dios sin culpa y sin temor. It is a life of freedom to live and relate to God without any kind of guilt or shame. Y una vida para relacionarnos también los unos con los otros en el amor de Cristo. And it's also a life so we can relate with one another in the love of Christ. Al entrar en el ancla que vamos a estar viendo hoy día es el ancla del Espíritu. To start today, we're going to talk about the anchor of the Spirit. That's the fourth anchor that we're discussing. Cómo el Espíritu de Dios es el que nos hace vivir en libertad. How is it that the Spirit of God is the one that makes us live in freedom? Así que les invito a que abran sus Biblias y si no tienen sus Biblias, no abran su teléfono, miren las pantallas. So I want to invite you to open your actual Bibles to read with me. And if you do not have an actual Bible, please do not look at your phone. Look at the screens and read the Bible with me from the screen. Very kindly. There are drones above us. Gálatas 5:16 dice así la palabra del Señor. So we're going to lead in Galatians chapter 5 and verse 16. Digo pues, vivan según el Espíritu y no satisfagan los deseos de la carne, porque el deseo de la carne se opone al Espíritu y del Espíritu se opone a la carne, y estos se oponen entre sí para que ustedes no hagan lo que quieran hacer. So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. Pero si ustedes son guiados por el Espíritu, no están ya sujetos a la ley. Las obras de la carne se manifiestan. But if you are led by the Spirit, you are not under the law anymore. The acts of the flesh are obvious. Y estas se manifiestan en adulterio, fornicación, inmundicia, lascivia, idolatría, hechicerías, enemistades, pleitos, celos, iras, contiendas, disensiones, herejías, envidias, homicidios, borracheras, orgías y cosas semejantes a estas. The acts of the flesh are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. Acerca de estas les advierto, como ya antes les he dicho, que los que practican tales cosas no heredarán el reino de Dios. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Pero el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Mansedumbre, templanza. Contra tales cosas no hay ley. Gentleness and self-control. Against such things there is no law. Y los que son de Cristo han crucificado la carne con sus pasiones y deseos. Si vivimos por el Espíritu, vivamos también por el Espíritu. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. El término de una vida en el Espíritu tiene muchas connotaciones dependiendo de quién escuche la palabra. So the idea of a life in the Spirit has a lot of different connotation depending on who's the person talking about it. La vida espiritual es un concepto de que mucha gente lo tiene. No soy religioso, pero soy espiritual. Spiritual life is a concept that a lot of people believe in. There's a lot of people say, I'm not religious, but I'm a spiritual person. Y muchas veces para esa persona que dice algo así, el ser espiritual significa algo más místico. And most of the time, people that say it like that, they're referring to being spiritual as something mystical. Dicen, yo creo que hay una fuerza exterior y esa fuerza influye en nuestra vida. There are people that says there is a
force in the universe, that force have power over our lives. Y tengo que estar a tono con ese aspecto espiritual y eso es vivir en el espíritu. And I have to be in tune with that spiritual aspect, so I have to live in the Spirit. There are people that believe that. Por otro lado, hay gente con un trasfondo más religioso cristiano. Yet there are people that have a different Christian perspective or religious perspective. Y vivir en el espíritu significa algo totalmente diferente. And for them, living in the Spirit is a completely different thing. Estar en el espíritu significa tener experiencias extraordinarias. For them to live in the Spirit means to have extraordinary experiences. Saltar, gritar, llorar, caerse, entrar en trance a veces. To jump, to fall, to laugh, to cry, or to kind of being in a trance. Y esto es una vida en el espíritu. And for them, that is what it means to live in the Spirit. Ahora, el pasaje que nosotros acabamos de leer nos habla de una vida en el espíritu en términos mucho más prácticos que eso. Yet the scripture that we just read is talking to us about life in the Spirit, but in the much more practical ways than that. No nos habla de simplemente un aspecto místico o extraordinario, That passage is not talking to us about a mystical aspect of the life of the Spirit, sino de una vida cotidiana, diaria en el espíritu. but of an actual daily life that is in the Spirit. Dice si vivimos en el espíritu, andemos en el espíritu. It is saying if you are living in the Spirit, then let's walk in step with the Spirit. Entonces es algo de la vida cotidiana, no es que estoy teniendo experiencias sobrenaturales en el trabajo, saltando y desmayándome. In other words, this is a daily, normal, regular experience for Christians. I'm not going to be at work jumping, laughing, falling on the floor and prophesying. Pero sí voy a estar en mi universidad, en mi trabajo, en mi casa, andando en el espíritu. But yes, I will be on campus, at my class, or at my job, or at home walking in the Spirit. No podemos leer todo el pasaje porque somos bilingües. We cannot read the entire scripture because we're a bilingual church and that will take forever. Pero el pasaje en el capítulo 5, versículo 1 empieza diciendo, Dios nos ha llamado en libertad, vivan en libertad. But that particular scripture in Galatians chapter 5 starts by saying, God has called us to freedom, let's live in freedom. Y luego dice, entonces andemos en el espíritu. And then he says, that's why we should walk in the Spirit. En otras palabras está diciendo, es imposible vivir en libertad, andar en libertad, sin andar en el espíritu. In other words, the Apostle Paul is saying it is impossible to walk in freedom without living in the Spirit. Para andar en libertad constante, tenemos que andar en el espíritu cotidianamente. To live in actual freedom, we have to walk or live in the Spirit in every aspect of our life. Muchas personas lastimosamente tienen experiencias de libertad que tienen muy corta vida. There's a lot of people, unfortunately, that have freedom experiences that are very short-lived. They experience freedom from an addiction and are free from that addiction for a couple of weeks. Por ejemplo, hay personas que experimentan libertad de una adicción y son libres de esta adicción por un par de semanas. They experience freedom from a toxic relationship and they are free for a couple of weeks. Ellos experimentan libertad de una relación tóxica y son libres de esta relación por solo un par de semanas. They experience the joy of feeling light and free and feel like they are about to touch heaven. Sienten la libertad de estar sin carga, sin peso y se sienten tan livianos como si pudieran alcanzar el cielo. Only for the heaviness to come back Pero in a few days. Pero de repente en un par de días la misma pesadez que tienen vuelve de nuevo como era antes. The whole letter is talking, no, you have been called to freedom. You can experience that freedom on the long run. Pero Pablo aquí les dice, no, ustedes han sido llamados a libertad y pueden experimentar la libertad de Cristo por toda su vida. So if you want to experience that for the long run and not just for a sporadic, momentaneous experience, Así que si quieren experimentar libertad a largo plazo para el resto de su vida y no solamente por momentos, then you have to walk in the Spirit. entonces tienen que
vivir y caminar en el Espíritu. So, in order for us to understand what does it mean to walk in the Spirit, Así que para que nosotros pudiéramos entender qué significa caminar en el Espíritu, I want to talk about 3 principles that demystify the concept of walking in the Spirit. quiero hablarles hoy de 3 principios que van a quitar el misticismo de lo que significa caminar en el Espíritu. And the first one is that there is a struggle between the spirit and the flesh. El primer principio es que hay una lucha diaria entre el Espíritu y la carne. Cuando la Biblia habla de la carne, no habla de nuestra fisicalidad, no habla de nuestro cuerpo. When the Bible mentions the term flesh, it's not actually talking about our body, it's talking about ourself. El concepto de carne es la naturaleza pecaminosa que tiene el ser humano. The idea of the term flesh that is used in the Bible is the human sinful nature. Todos tenemos una naturaleza pecaminosa que hemos heredado de nuestros primeros padres. All of us have sinful human nature that we have inherited from our first fathers. Todos nosotros tenemos una proclividad, una tendencia a hacer lo malo. All of us have a tendency to sin and to do what is wrong. Y esa naturaleza caída hace que deseemos, que querramos cosas contrarias a los deseos de Dios. And that fallen nature that we all have pushes us to want things that are against God's will. Esa naturaleza pecaminosa hace que tengamos unos deseos, unos anhelos que deshonran a Dios y nos hacen daño a nosotros. That sinful nature is constantly pushing us to do things that dishonor God and make us feel ashamed. Ahora, usted me puede decir, hey, gracias por la novedad. And you- Pero you- no me está diciendo nada nuevo en realidad. You could say, well, you're not telling me anything new. I already know that about myself. Pero lo que la Biblia nos está explicando es que esta naturaleza pecaminosa se queda con nosotros aún después de que le entregamos nuestra vida a Cristo. But what the Bible is teaching us that many people actually do not think about is that sinful nature stays with us even after we're born again and we've given our life to Christ. Porque la Biblia dice que mientras estemos en este lado de la eternidad, vamos a tener la naturaleza humana caída y cuando hemos entregado nuestra vida a Cristo también tenemos la naturaleza espiritual. Because the Bible teaches us very clearly that as long as we are on this side of eternity, even when we are born again and have the spiritual nature, we still have our old fallen sinful nature inside of us. Aquí la Biblia dice, les digo que no satisfagan los deseos de la carne. The scripture that we just read is telling us, do not satisfy the work or the desire of the flesh. Porque los deseos del espíritu son contra la carne y los deseos de la carne son contra el espíritu. Because the desire of the flesh is against the spirit and the desire of the spirit is against the flesh. La palabra deseo aquí, que en inglés a veces la traduce como el lujuria, The word that in Spanish is written as desire, in English sometimes it's translated as lust. es un deseo intenso, esa es la idea. It's a very intense desire. The idea Pero- it's a very intense desire. No es necesariamente un deseo malo, es un deseo intenso. But it's not necessarily a bad desire, it is just a very intense desire. Entonces la Biblia dice aquí, hay dos deseos en nosotros. Un deseo intenso de hacer cosas malas So the Bible is saying that inside of us there are two intense desires. One, to do bad things, y un deseo intenso de agradar a Dios. but as Christians we also have an intense desire to do things that are graceful to God. Ahora dice, lo que tienen que hacer es no alimentar esos deseos de la carne. So then what Paul is saying is what you need to do is not to feed the desire of the flesh. El alimentar los deseos de la carne es cuando nosotros usamos cosas externas para que nuestros deseos se intensifiquen. So to feed the desire of the flesh is when we use external things that are around us to feed the internal desire that we have inside of us. La lista dice, o sea, para que se den cuenta, él hace una lista larga de cuáles son las expresiones de cuando uno alimenta los deseos de la carne. Then the list that Paul is using there, it's a very long list of sins. And basically he's saying these are the ways that you are
feeding your sinful desires. La lista es muy larga y no nos podríamos poner a analizarla una por una las diferentes expresiones de las obras de la carne. It's a very long list, and we're not going to take the time to analyze each one of them. Pero mientras las leía, yo las dividí en 3 grupos. But as I read this list, I've divided it into three groups. El primero es la lista de deseos sexuales. The first is the list of sexual desires. Y la verdad que los pecados sexuales es una lista larga. And the truth is, when you read that scripture, the list of sexual desires is actually very long. Habla de adulterio, Talks about adultery, fornicación. fornication. La palabra fornicación en griego es porneía, The word fornication in Greek is porneia. que ustedes saben, les suena familiar esa palabra, ¿no es cierto? And I'm sure you understand what that word means. Luego dice lascivia, o sea, deseos sexuales, And then it talks about lust or sexual desires, orgías. orgies. O sea, la lista de cosas sexuales es muy extensa. So the list of sexual sins in Galatians is actually very extensive. Luego hay una segunda lista que es un poco más corta, Then there's a secondary list that is a little bit shorter, y es los pecados criminales. and it's talking about the criminal sins. Dice homicidios. For example, killing somebody, murder. Ahí lo hace, está dentro de la lista, dice las obras de la carne, uno termina matando gente. So it is one work of the flesh is that you end up killing somebody. Hay una hechicería, por ejemplo, Witchcraft is another sin that is mentioned there. y lo quiero mencionar como pecado criminal, And I want to mention witchcraft as a criminal sin porque en realidad la palabra es farmakeia, because the word that is used in the Greek is whatever she said. pronounce it. fármaco. Fármaco, okay. All right. Y lo que está hablando es de cosas venenosas y de cosas adictivas. In other words, it is controlled substances that are addictive and that can kill you. Entonces los hechiceros le daban veneno a la gente. Witchcraft people back in the day, they would give some kind of poison to people, Pero también le daban sustancias adictivas. but they also give them addictive substances so they keep Entonces coming está back to hablando them. de pecados criminales, usar sustancias prohibidas, dañinas que matan a la gente, es un pecado criminal. And that is a criminal sin because you're using a poisonous, addictive substance to hurt other people. Y luego la tercera lista es relacional. And then finally, there is a list of relational sins. Y esa es la más larga de toditas. And that is the most extensive list in Galatians. Odios, iras, celos, contiendas, disensiones. Hatred, jealousy, etc., etc. That part of the list. Y hablando de que cuando uno alimenta la carne, anda buscando boche. And basically saying is when you're feeding your flesh, how do I translate that to English? That's not even Spanish, what you just said. When When- you are walking in the flesh, you are just always in a fight with somebody, for something. You are always fighting. Cuando uno anda en la carne, está buscando pelea con todo lo que están a su alrededor. No importa quién es, andas buscándole pelea. Now, it says, why would the Apostle Paul, talking to a church that was actually trying to abide by the law as much as possible, exhort them not to feed the flesh? ¿Por qué el apóstol Pablo, que está predicándole a una iglesia, que evidentemente era una iglesia que está tratando de seguir la ley y obedecer a Dios, por qué les predica tanto que no caminen por la carne y más bien caminen por el Espíritu? Because his point is, you are trying to obey the law and you're focusing on the things that you ought not to do. Porque su punto de vista, lo que Pablo está explicando es, tú estás tratando de obedecer la letra de la ley y te estás enfocando en lo que no tienes que hacer. And you're actually feeding the flesh. Pero realmente lo que estás haciendo es alimentar tu propia carne. I have a women's life group. Ella tiene un grupo de mujeres, yo no tengo. And Just to clarify. I have a saying with my women's life group. Y ella tiene un dicho con su grupo de mujeres. If somebody is having relational problems Sí. because of a love broken boyfriend thingy, Si alguien tiene un problema relacional porque terminó con su novio
thingy. Says, do not pray for him. No ores por esta persona. They are forbidden to pray for the rogues. Así que yo le digo ella le dice a las chicas de su grupo, no oren por los hombres que le han abandonado. But they always come saying, but I don't want him to get lost. Y I want him siempre to la get chica saved to dice, know no, es que yo no Jesus." quiero que se pierda, yo quiero que conozca a Jesús. It says, why? The more you pray for him, the more you're thinking about him. Entonces yo le digo, mientras más ores por él, más estás pensando en él. So it says, I will pray for the rogue. Así que yo le digo, yo voy a orar por él, tú no ores por él. So I have prayed for more rogues in my life than Así que anybody else. Yo he orado por más hombres en mi vida más que cualquier otra persona. And I hear the prayer, Lord, thunder from heaven. Just trying I'm to witness. keep them from thinking about that guy, even in their prayers. Pero siempre estoy tratando de ayudar a las muchachas de mi grupo a que no piensen en el hombre, porque si oras por una persona vas a pensar en ella. And when we try to overcome the flesh just by the letter of the law, Y cuando nosotros tratamos de vencer a la carne simplemente por la letra de la ley, we're feeding the flesh. estamos en realidad alimentando la carne. Have you ever told a toddler not to touch something? ¿Alguna vez le has dicho a un niño a no tocar algo, a no poner su dedo en algún lugar? It seems like you have sent him to touch it. Es como si le dijeras, ve y hágalo. But we all are like toddlers when it comes to sin. Pero cuando se trata del pecado, todos somos como niños. But the call of the Bible is that there is a real struggle between the flesh and the spirit. Sin embargo, la Biblia nos dice que hay una verdadera lucha entre el espíritu y la carne. And that fight is not going to be overcome by thinking about what the law says about those negative vices. Y no vamos a tener victoria sobre la carne simplemente por pensar lo que la ley dice acerca de estos vicios o de estas adicciones. God called you for freedom. You can live in freedom, but do not use that freedom to feed your flesh. Así que Pablo dice, Dios te llamó a libertad, vive en la libertad, pero no usa tu libertad para alimentar a tu pecado o a tu carne. How does that translate in practical terms? ¿Cómo podemos traducir esto que acabo de decir en términos prácticos? Everything is allowed to me. Not everything is good for me. Todo me es permitido como cristiano, pero no todo me es conveniente ni es bueno para mí. God is not trying to create a list of TV shows that you can watch, while list that you should not watch. Nosotros nunca creamos una lista de programas televisivos que puedes mirar y una lista de las cosas que no puedes mirar. But the Spirit that lives in you tells you, I shouldn't be watching this. Pero el Espíritu Santo que vive dentro de ti, cuando estás mirando algo, te dice, no deberías mirar esto. The Spirit that lives in you has to lead you and is leading you to put a stop to the things that feed your flesh. El Espíritu Santo que vive dentro de ti siempre te está guiando y te quiere guiar a apartarte de las cosas que alimentan tu carne. Lastimosamente, las estadísticas dicen que la pornografía en medio de los cristianos es casi igual que la pornografía en el mundo. Unfortunately, statistics says that pornography among Christians is as bad as it is among non-Christian people in this world. Pero esas cosas no deberían ni nombrarse entre cristianos. Yet the Bible says that these things should not be even named, much less thought about among Christians. Yo no sé cuál es tu lucha, si tu lucha está con el aspecto sexual. I do not know what is your struggle with, if you have a struggle with sexual sins. Pero la Biblia le dice, para de alimentar esos deseos de la carne. Then the Bible says, stop feeding these fleshly desires. No es una ley que te puedes poner como chica qué vas a vestir o qué no vas a vestir. It is not a law or a group of regulation to tell ladies or young ladies how are you going to dress or how you're not going to dress. That's not the solution. Pero el espíritu que vive dentro de ti debe darte un dicho cuando estás saliendo y tu vestimenta no es acuerdo con el espíritu, sino que está alimentando la carne. But the Holy Spirit that lives inside of you, He is the one that nudges you when you're getting out of your home and you're not dressed according to what the Spirit of God
wants you to be dressed like. Nunca vamos a crear una lista de qué tan larga va a ser su falda, su cabello o su lengua para entrar a la iglesia. We will never create a list of how long should your dress be, how long should your hair be, or how long should your tongue be to come to church. I'm just Pero el translating. Espíritu da testimonio a nuestro espíritu cuando estamos haciendo algo que va en contra de la palabra de Dios y que alimenta la carne y no el espíritu. But the Holy Spirit that does live in each believer, He tells us, He nudges us when we're going too far, when we're doing something that is against God's will. Pero no solamente no alimentamos la carne, sino que alimentamos el espíritu. So we should not be feeding the flesh, but not only that, we should be feeding the Spirit. Dice, los deseos de la carne son contra el espíritu. It says that the desires of the flesh are against the Spirit, Y los deseos del espíritu son contra la carne. and the desires of the Spirit are against the flesh. Mientras estaba estudiando esta palabra deseo, esa es la palabra que Jesús usó cuando tomó la Santa Cena con sus discípulos antes de su crucifixión. So I went ahead and studied that word desire that is translated here in Galatians. It's the exact same word that Jesus used when he was having the Last Supper with his disciples. He said, I have desired to have this supper with you. Eso fue lo que Jesús le dijo a sus discípulos. ¿Cuánto he deseado tomar de esta copa con That's the ustedes? exact same word that Jesus told his disciples, how much I have desired to have this communion with you. Cuando nosotros deseamos estar con Dios, When we desire to be with God, cuando nosotros obedecemos la guía del Espíritu que nos lleva a desear estar con Dios, when we obey the leading of the Spirit that nudges us to be in the presence of God, estamos alimentando nuestro espíritu y automáticamente matando las células cancerosas de la carne. then we are feeding automatically our spirit that is inside of us, and we are killing the fleshly cancerous cells that are inside of us. Por eso tomamos comunión cada semana, porque creemos que la presencia del Señor está en los elementos y podemos tener fortaleza para nuestro espíritu para vencer las obras de la carne. That's why we receive communion here at La Casa every Sunday, because we believe that the presence of God are amongst us when we're receiving those elements, and that is strengthening us to reject the works of the flesh and to walk in the Spirit. Es que el deseo del espíritu es lo que va a contrarrestar el deseo de la carne. It is the desire of the Spirit that will stop the desire of the flesh. Así que el primer principio es que hay una lucha entre el espíritu y la carne. So the first principle of living in the Spirit is there is a struggle between the Spirit and the flesh. El segundo es que andar en el espíritu es un fruto natural del creyente. The second principle is that walking in the Spirit is a natural fruit of being a born-again Christian. Es interesante cómo el apóstol Pablo contrasta obras con fruto. It is very interesting how the Apostle Paul contrasts works with fruit. Cuando se refiere a las obras de la carne, usa la palabra obra. Son cosas que uno hace. When he talks about sins, he refers to them as work of the flesh. Pero cuando se refiere al espíritu, dice es el fruto del espíritu. But when he talks about the Spirit, he doesn't say works, he says the fruit of the Spirit. El fruto del espíritu es algo natural. Because fruit is something that is natural. El fruto se produce de acuerdo a cada género, dijo Dios cuando creó las plantas. The fruit of every plant is produced according to the essence of that plant, like God said in creation. El fruto del espíritu es la esencia de Dios en ti que has nacido de nuevo. And my friends, the fruit of the Spirit is the essence of God that is inside of you since the moment that you were born again. El fruto del espíritu es lo que tiene que salir de ti porque el espíritu de Dios mora en nosotros. The fruit of the Spirit is that comes out of you as a result of the presence of God that lives inside of you. Un árbol no produce fruto porque yo le reprenda y proclame que tiene que producir fruto. A tree does never produce fruit because I rebuke it, because I exhort it, and because I ask it to produce fruit. Lo único, el árbol produce fruto porque es un árbol y si está sano va a producir The only fruto. reason a tree produces a fruit is because it's a tree. And if it's in good stage, it will produce fruit. El fruto del espíritu es lo que Dios tiene para tu vida.
The fruit of the Spirit is what God has for your life. Es el carácter de Dios reflejado exteriormente. It is the character of God that is reflected in your own life from the inside out. El espíritu que vive dentro de ti empieza a salir afuera de ti y a expresarse en fruto. The Spirit of God that lives inside of you, and from that internal relationship with you expresses a character that reflects God's own. It's interesting that the Apostle Paul calls the fruit of the Spirit. Es interesante que el apóstol Pablo lo llama el fruto del Espíritu, no los frutos. Singular. Es en singular, no en plural. But yet he gives us a long list of expressions of that fruit. Sin embargo, nos menciona una lista larga de la expresión de este fruto del Espíritu. The fruit of the Spirit is love, Ahí dice que el fruto del Espíritu es amor, it's joy, es gozo, patience. paciencia. But all of it is actually the same Spirit producing it in us. Can you say that again, please? Todo eso es el fruto del Espíritu que está produciéndose en nosotros, el mismo un Espíritu que vive dentro de nosotros y se expresa exteriormente. So the same Holy Spirit that lives inside of us, the one Spirit that lives inside of us, expresses all of these fruits externally in our life. Y el apóstol Pablo está tratando de pintar un retrato espiritual de la persona que está reflejando el fruto del Espíritu. And the Apostle Paul is trying to show us an image of the person that is living by the Spirit. Dice, una persona que anda por el Espíritu va a reflejar amor en lugar de egoísmo. So somebody that lives by the Spirit will show the fruit of love instead of being selfish, wanting things for themselves. La persona que vive en el Espíritu va a mostrar gozo en lugar de mostrar temor y ansiedad. A person that is living in the Spirit will show joy instead of having fear and anxiety. La persona que vive en el Espíritu va a tener una paz interior que sobrepasa el entendimiento, que sobrepasa sus circunstancias. Somebody that is living in the Spirit will have internal peace that surpasses all circumstances. Va a tener paciencia. Is going to have patience. Y la palabra paciencia literalmente se traduce tener la mecha larga. And to be patient, literally, to have the what? The word patient in Greek means to have a long wick, like in the candle. Okay. All right. What that means is that a person that is patient doesn't blow up quickly. En otras palabras, una persona paciente no se acaba su vela tan rápido. No explota tan rápido. De a poquito explota. Can I get some water? Oh, here you go. All right. That's going to help. El fruto del Espíritu muestra este carácter. The fruit of the Spirit shows this character. Pero al estar el fruto en singular y las características o expresiones en plural, hay una cosa que tenemos que tomar en cuenta. But when the scripture says that the fruit is singular, but the characteristics of that fruit are plural, there's something important for us to note. Y es que en realidad hay una unidad, una integridad dentro del fruto del Espíritu. That there is unity, there's an integral unity inside the fruit of the Spirit. Cuando una persona tiene una expresión del fruto y es carente de todas otras expresiones, normalmente eso no es un fruto del Espíritu. For instance, if one person have just one aspect of the 9 fruit of the Spirit that we see in Galatians and doesn't have the others, usually that's not really the fruit of the Spirit. Normalmente tiene que ver con personalidad, That just have more to do with their personality, con edad, age, con cultura, culture, pero no necesariamente con el fruto del Espíritu. but it's not necessarily the fruit of the Spirit. Por ejemplo, es más fácil para los jóvenes tener gozo, For instance, it is easier for younger people to have joy pero normalmente es porque son muy ingenuos y no saben lo que les espera, por eso es que están gozosos. because usually they're very unaware and they're happy about life because they don't know what to expect yet. Pero normalmente un joven es impaciente.
But usually, a young person is also impatient. They don't have a lot of patience. Esperan que las cosas sucedan inmediatamente porque ellos dijeron y el mundo está aquí para servirlos. Young people expect things to happen immediately because they already said it and the world have to obey them. Entonces, normalmente ese gozo no es del Espíritu. So usually, when a person shows that kind of joy, that's not the fruit of joy from the Spirit of God. Por otro lado, las personas adultas tenemos tendencia a tener más paciencia. Yet those of us that are a little bit older in life, let me just translate it that way, we're usually more patient. Y a veces es porque nos hemos resignado en la vida. And sometimes that's because we just give into life Y no estamos esperando mucho. and we don't have a lot of expectation. Somos medio cínicos, no esperamos nada de nadie. Sometimes we're just cynical and we're not expecting anything from anybody. Y eso se traduce en los ojos externos como paciencia, pero no es nada de paciencia. And for the regular eye, that could be translated as patience, but that's not patience. So that's a complete proof that I'm still young because I have not of that patience. I'm just not there. I expect everything from every one of you. El punto es que hay una unidad, una integridad, una concatenación de todos estos frutos que están juntos. The point that I'm trying to make is when you read the 9 fruit of the Spirit that is in Galatians chapter 5, there is something that get them and gather them together. And when they're manifested in a spiritual person, they're manifested together. El amor de Dios, el fruto del Espíritu que es amor, es la seguridad de que Dios me ama y yo puedo extender ese amor a otros. The fruit of the Spirit called love is the confidence that God loves me. And because God loves me, I can extend love to other people. El fruto del Espíritu que es gozo, es satisfacción en Dios. The fruit of the Spirit called joy, it is satisfaction in God. Por eso la Biblia dice, regocíjense, gócense en el Señor. That's why the Bible says that we can rejoice in the Lord. El gozo que nadie nos puede quitar es el gozo de que Dios es Dios y está conmigo. The joy that no one can take away from us is that God is God and God is with me. Y eso va más allá de cualquier circunstancia que yo pueda estar And atravesando. that joy carries me through any circumstance that I can go through in life. La paz que es el fruto del Espíritu es la confianza en Dios, que yo no tengo que controlar el mundo. Dios sostiene al mundo en la palma de su mano. The fruit of the Spirit called peace is the peace that is conviction. I do not have to save the world. God is in charge of the world and I can rest in Him that He's going to take care of it. Por eso Jesús le dijo, yo les doy mi paz. El mundo no se las va a poder quitar, no importa lo que haga. That's why Jesus said, I give you my peace and the world cannot take it away from you. Yo tengo paz porque mis pecados han sido perdonados y no tengo cola que me pisen. I have peace because my sins have been forgiven and I have no fear of the enemy anymore. Y esa es la paz del Espíritu. That is the peace that comes from the Spirit. Benignidad tiene que ver con la amabilidad, con la integridad moral con la que tratamos a otros. Okay. Kindness. Kindness is, some of these words are so hard to translate. Kindness is the ability of just being loving to other people. Y luego dice bondad. And then it says goodness. Y a veces decimos la diferencia entre esta benignidad y bondad son muy parecidos. The difference between kindness and goodness is not so much. They look alike. Pero ¿saben qué es la bondad? La bondad es tener una buena naturaleza. But you know what goodness is? Goodness is to have a good nature, to be a good-natured person. Y nosotros tenemos la mejor naturaleza And- porque el Espíritu de Dios vive en nosotros. And we have the best, not just good, we have the best nature because the Holy Spirit lives inside of us. Podemos manifestar la bondad de Dios, no porque me estoy esforzando, sino porque Dios me ha hecho una nueva criatura. We can show the love and the graciousness of God, not because I'm making an effort to it, but because God has transformed me and it is my own nature. El siguiente es fe, que puede ser traducido fe o fidelidad. And the next one is faith, that is actually more betterly translated as faithfulness. Y la fidelidad tiene que ser la perseverancia en Dios en todo momento y a través de todas las circunstancias de la vida. Faithfulness is perseverance in God
and in every life circumstance. Porque yo lo conozco a Él, porque yo he tenido un encuentro con Él, puedo permanecer fiel todos los días de mi vida. Because I know him and I have a personal encounter with him, I can remain in a faithfulness status all my life. Mansedumbre, meekness. ¿Qué es la mansedumbre? What is meekness? Es humildad. It's humility. Y la humildad no es creer que no valgo ni un peso. And humility does not mean that I feel like I'm not worth anything. That's not humility. Porque hay gente que está orgullosa de su humildad. Because there are people that are so proud of their own humility. Y humildad es la capacidad de no ser, de no enfocarnos solo en nosotros mismos. But spiritual humility is not to focus on our own selves. No se trata de conseguir lo que yo quiero como yo quiero al costo que sea. It's not about getting what I want whenever I want it for the reason that I want it. Yo sé cuánto valgo en Dios. True humility is I know how much I am worth in God because of what God did for me. Yo sé lo que Cristo ha hecho por mí. I know what Christ have done for me. En Cristo lo tengo todo y no me falta nada. And in Christ I have it all and I lack nothing. No tengo que andar buscando lo mío nada más. Puedo dar a otros. I do not have to be seeking my own benefit. I can actually give to others and have trust in God. The worst poison of the youngest generation is that self-absorption that is killing our young people. El peor veneno que tiene la generación más joven es estar tan absortos en sí mismo que eso está matando a nuestros jóvenes. But if you are a Gen Z, the Holy Spirit is telling you, I live in you. You don't have to be focused on yourself. Pero si tú Because eres I am focused on you. Pero si tú eres un creyente, no tienes por qué preocuparte por ti mismo, porque Dios se está preocupando por ti. El Espíritu Santo te revela eso. You can walk in true humility, in true meekness, because Christ is in you. You can focus outside because God takes care of you. Puedes caminar en verdadera humildad y tranquilidad porque sabes dentro de ti que Cristo está preocupado por ti, que Él se ocupa de tus necesidades. The last one is self-control. Y el último es el autocontrol. Self-control is the world does not control me. I am in control by the power of the Spirit. La idea de autocontrol o de templanza es que el mundo no me controla a mí. Yo estoy en control de mi vida por el poder del Espíritu Santo. That's the kind of picture that a person that is walking in the Spirit will be. Esa like. es la imagen de una persona que vive en el Espíritu. Estas 9 descripciones que hablamos. And I don't want you to feel condemned because the Word of God does not bring condemnation, brings freedom. Y yo no quiero que salgas de aquí condenado porque el Espíritu de Dios no trae condenación, el Espíritu de Dios trae libertad. And that leads me to my last principle. Y eso me deja con el último principio. That walking in the Spirit, walking in a supernatural power, not in an spectacular power. Que caminar en el Espíritu es caminar en un poder sobrenatural, no un poder espectacular. Walking in the Spirit means that He who raised the Spirit of He who raised Jesus from the dead lives in you. Caminar en el Espíritu quiere decir que aquel que resucitó a Jesús de los muertos vive dentro de ti. There is no greater power than the power of resurrection. No hay un poder más grande que el poder de la resurrección. There is no greater power that dares to be overcome. No hay un poder más grande que el poder que va a sobreponerse a la muerte. But in that power lives in us. Pero si este poder vive dentro de nosotros, Then we can walk in victory over any sin and fleshy desires. entonces podemos caminar en victoria sobre cualquier pecado y cualquier deseo de la carne. That kind of power is not for a momentary experience, but an everyday experience. Ese poder no es algo momentario, sino para una experiencia diaria de nuestro caminar con Dios. That's why life in the Spirit is a walk in the Spirit. Es por eso que el caminar en el Espíritu es vivir o es tomar pasos diarios con el Espíritu. It's not a sprint in the Spirit. No es correr en el Espíritu, It's not a marathon. no es una maratón en el Espíritu, It's not how fast you are, no es cuán rápido puedas correr,
but it's an everyday experience where God takes hold of my life and I can walk in the Spirit. Pero es una experiencia diaria de que Dios toma el control de mi vida y yo puedo caminar con Él un paso a la vez. The thing about growth is that it's imperceptible to the naked eye. La cuestión del crecimiento es que es normalmente algo imperceptible para el ojo natural, But it's clearly and notorious over time. pero es algo claramente notorio en el tiempo. Romina me estaba preguntando esta semana, ¿usted lo ve a Nico que está creciendo mucho? Romina was asking me this week, do you see if Nico is growing or not? Yo no lo veo porque lo veo todos los días casi. And I told her I don't see exactly because I see him every day. Pero puedo ver lo que que es grande. But I can see that he's bigger. Puedo ver lo que es un niño fuerte. I can see that he's a strong kid. Así mismo es con nuestro caminar con Dios. That's the same thing in our walk with God. El crecimiento espiritual no va a ser un ¡pum! Te caíste, te levantaste, hecho una persona que nunca más tiene ninguna tentación. In other words, spiritual growth is not God's going to touch you in one service, you fall on the floor, you stand up, and you're perfect. That's not how it happens. Lo que va a pasar es que el poder de Jesucristo te va a ayudar cuando estés saliendo afuera y tengas que enfrentar el mundo. What's going to happen is that the Spirit of Christ, the power of God, is going to help you one step at a time, even as you walk out of this building. Tus compañeros se van a dar cuenta que creciste, aunque no se van a dar cuenta cuándo pasó. Your friends and your classmates will realize he or she are growing, even when they cannot put their finger on when exactly that happened. Aún tu cónyuge se va a dar cuenta que creciste, aunque no se va a dar cuenta cuándo pasó. Even your spouse is going to realize that you are growing spiritually, even when they don't know exactly when it happened. El Espíritu de Dios mora en nosotros y nos da poder para crecer constantemente. The Spirit of God lives in us, and He grants us power to be growing spiritually constantly. El Señor nos llamó para libertad. My friends, God has called us to freedom. No nos volvamos a sujetar a los yugos de la carne. Let's not enslave ourselves to the desire of the flesh anymore. El Señor nos llamó para libertad. No alimentemos a la carne, vivamos en el Espíritu. God has called us to freedom. Let's not feed our flesh. Instead, let's walk in the Spirit. El Espíritu de Dios mora en usted. The Spirit of God lives in you. Oiga su voz. Listen to Him. Obedezca a su toque. Listen to the nudges that the Spirit gives you. Busque su presencia Seek His presence, y va a vivir en el poder sobrenatural del Espíritu. and you will live in the supernatural power of the Spirit. Nos ponemos de pie y vamos a orar. We stand up and pray today. Gracias, Señor, por tu palabra. Lord, thank you for your word. Gracias, Señor, porque es viva y eficaz y más cortante que toda espada de doble filo. Lord, thank you that your word is alive, effective, and more powerful than a double-edged sword. Padre, si hay alguno de mis hermanos que está luchando con los deseos intensos de la carne, Lord, if any of my brothers and sisters are struggling with any intense desire of the flesh, te pido que tú los rompas en el nombre de Jesús. I'm asking you to break it today in the name of Jesus. Por el poder de tu Espíritu, rompe la esclavitud a la carne. By the power of your Spirit, break any slavery to sin today. Tu poder rompe el yugo de esclavitud. Lord, your power is here to break the yoke of slavery. Nosotros no podemos romperlo, pero tú tienes todo el poder. We cannot break it on our own selves, but you can break it for us, Father. Rómpelo en el nombre de Jesús. We're asking you to break it in the name of Jesus Desde ahora y para siempre. from now on. Y te pido que tú le des a cada uno de mis hermanos el deseo del Espíritu. And Lord, I ask you to give each one of my brothers and sisters the desire of the Spirit, Un deseo tan intenso de tu presencia, tu poder, tu gracia, tu amor. a desire so intense of your grace, your love, and your joy, Que no van a satisfacer los deseos de la carne. that they will not walk in the works of the flesh.
Padre, en el nombre de Jesús, venimos delante de ti para que tú nos llenes más y más de tu gracia, Lord, we come to you in the name of Jesus asking that you would fill us with your grace para que podamos reflejar el carácter de Jesucristo en nuestro diario vivir. so we can reflect the character of Christ in every way that we walk. Padre, ayúdanos a crecer de manera integral Lord, we ask you to help us to grow in an integral way para que tu gloria sea manifestada a todos aquellos que nos rodean. so your glory will be manifested in everyone that's around us. En el nombre de Jesús. In Jesus' name, Amén. amen.